Küüditamise sünge öö lööb sügavaid haavuga härrastuklubi ellu. Kuhu teda viita? Härra Metsla hakkab pingete all murduma. Miks sa meid ei hoiatanud, Elmar? Maia aga saabub põluv noormees, kes võidab koheselt kõigi südamed. Ent kas tõesti võib kõige hullem olla alles ees? Kas sa arvad, et ma ei süüdista ennast? Mart Sanderi ajalooline põnevustraama Naiste sõda. Esmaspäeval 21.30 kohe pärast Eesti selgeltnägijate tuleproovi. Kolmes. Mille poolest olen mina parem kui küüditajad?